Аты киһини өйдүүр буолуохпуттан массыына ыытабын диэбит курдук. Аҕам били көтөхтөрө олорор этэ бастаан. Онон наар һоопар буолан онно-манна куоракка иһэн барар этэ, онно бассар этим наар онно. Аҕабар иһин көмөлөһөр этим, күлүүс ыламмын игин. Сайын, сайын аайы дьоммор баран оттоһор этим, онно эмиэ тыраахтардары ыытар этим. Оттон массыынабын бэйэм кыра эрдэхпиттэн оҥостор этим, то онус кылаастан. Ньургуйааны былырыын ыччат министерствота ыыппыт граныгар кыттан мөлүйүөн 705 тыһыынча солкуобай ылбыт. Ол үбүнэн бөһүөлэк киириитигэр үс боксалаах автосервис туппут. Икки үлэһитинээн күнүстэри-түүннэри кэриэтэ үлэлииллэр. Кэргэнэ сүрүн күүс буолар эбит. Сварка үлэтин оҥоробут, мотор капиталкалыыбыт, ходовка өттүн оҥоробут, пресс игин. Туох баар услуганы барытын оҥоробут. Ата бэйэм көлүөһэ оҥоробун. Онно массыынаҕа бытахай-утахай өттүн оҥоробун. Онно түүн игин дьоннор эрийэн хайыллар, уһугуннараллар. Ону кэргэним игин һуопар буолан наар баар буолбат буоллаа дьону бэйэм кэлэбин. Ону нууччалар игин бэйэн оҥороҕун да иннилэр ону оттон оҥотторбот буоллаххытына барын диибин. Ону хайыахтарай манна киллэрэбин, онно оҥоробун. Үөрэн-көтөн махтанан аҕай бараллар. Халыма федеральнай трасса айанньыттара быысталы булбакка сервис өҥөтүнэн туһаналлар. Итиэннэ олохтоохтор эмиэ биһирээн сылдьаллар. Геннадий Саввин тимир көлөтүн ходобуойа моһуоҕуран механигынан үлэлиир доҕоругар Манчаарыга оҥотторо кэлбит. Бэйэтэ илии-атах буолан эмиэ көмөлөһөр. Сакуруу кэллэхпэ наар сиэбиһэр аас буолар. Кыыс-кыыс курдук барытын һууйа сатаан Өлүн дьону кытта кэпсэтэрэ ситэрээһин атын буолар. Массыынам тоҥото буолла даҕаны куруук манна кэлэбин. Үчүгдүк оҥороллор, хаачыстыбалаах барыта оннук. Ньургуйааны төһө да кэрэ аҥарга соччо барсыбат идэни таллар үлэтин сайыннарар, кэҥэтэр былааннаах. Эбии сир ылан, ыраах айаҥҥа сылдьар суоппардар массыыналарын оҥорорго гараж тутар соруктаах. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.